Jo, wieder da. Ich hab mir das jetzt angeschaut. Ganz einfach natürlich. Oder nicht. Ah, doch, ja. Ah, ja. Wir müssen sie auf jeden Fall wieder Orbs holen. Orbs. Na, falsch. Komm her da. Auf das muss man mal kommen, auf den Holler. Also, sorry, Leute. Wenn man die Steuerung nicht mehr verinnerlicht hat, no chance. So. Na, passt. So, jetzt aber. I need you to push the statue from the other side, Zobek. That's a good idea. Wow, Alter. Help me, Zobek. Leute. We can only knock down the statue if we do it together. As you wish. As you wish, my Lord Vader. Na. Egal. Das sind die letzten hoffentlich. If we don't block the hole. Was kämpfe ich denn überhaupt? Egal, ich hol mir einen noch anderen gemütlich. Easy going. Dass das so leicht gegangen is, ja arg eigentlich. Und noch einer. Ah, noch ein Loch. Okay. Drei Löcher zu stopfen, ja. Armer Mann. Gabriel, if that statue were closer to the hole, we could cover it as we did before. Okay. Passt. Ah, da haben wir einen Brunnen, sehr geil. Komm schon, lad die auf. Sind zusammen eigentlich eh voll. Naja, das geht eh relativ einfach, wie man sieht. Einen haben wir noch, glaub ich. Holy beasts. Unholy Beasts. So, alle hin. Danke. Komm wieder raus. Ja. Zodiark, help me! Oder Zobek. I need you to push the statue from the other side, Zobek. That's a good idea. That's a good idea. Ist das ein Ding? Der Sean Connery oder was? Auf jeden Fall ist er Schotte. Jawohl, die haben wir auch gleich aufgerissen, perfekt. Hoppala, Moment einmal, kurz. You demons. Kurze Pause, ja, geht weiter. Ja, die Steuerung ist schon ein bissel überladen, muss man ehrlich sagen. Das ist nicht ganz so easy, wie's ausschaut. Don't you dare touch me. Was? So viel doch nicht. Ist da noch einer da, oder was? Wo ist er? Wo ist er denn hin, der Zobek? You'd have done better to have stayed in your holes. Irgendwo kämpft er noch, oder was? Tatsächlich. Aber der Mann, der ist schon so schwach, dem muss man einfach helfen die ganze Zeit. So, haben wir's jetzt. Kamerad Schnürschuh. Ja. Alright. Den haben wir schon ausgesoffen, den Brunnen da. Da war ja auch irgendwas mit der, aber keine Ahnung was. Und ein neues Relikt, Ladies and Gentlemen. Oder ist das das Grab von seiner Frau? Na. Haben wir auch schon mal gesehen, irgendwo. Wahrscheinlich in dem Spiel, glaub ich. Muss ma ein wenig aufrechter hiesitzen. Sonst schlaft alles ein. Ah, ein Pflock. Okay, das werden wir dann brauchen gegen Vampire oder so, möglicherweise. Ja. Oder nur für sowas. Muss ich den auswählen? Nein. Aha. Wie kann ich den einsetzen, verdammt nochmal? Ah, okay. Boah, beim ersten Mal gleich. Und nochmal und nochmal und nochmal und nochmal und nochmal und nochmal und nochmal. Ja, haben wir schon. Wunderbar. 1 Million Ghule getötet. We delved deep below the abbey, ready to face the evil confronting us. The abbot, Vincent Doran, was once a good and kindly man who helped the people of Wygol. But now he has become a devious coward who has holed himself up in the abbey and rigged it with traps of cunning. The people, unprotected, have paid a heavy price for his treachery. Night has fallen outside, and we will be open to vampire attack at any time. We must be on our guard. We must. We must be bla bla bla. Also wir müssen aufpassen, weil der böse Abt da herumgeistert. Ein Skelett, zwei Skelette. Welche dunklen Dinge hat er da drin wohl? Wir werden es erfahren. Aha. Uah. Oh oh. Sind schon Vampire da, oder was? Ja, schaut so aus. Ey, die werden sicher lustig. Ah. Schauen wir mal, ob wir die so killen können. Na, uah. Vieh, Vieh, Vieh. Wo sind sie denn? You filthy whore! Get away from me! The men you once were are long gone. Waren das Männer, glaubst du, ha? Okay, die sind relativ easy dabei. Get away from me! Na ja, zu zweit, gell, mit den Feen. Reiß mir das Herz raus! Ich hab vorher geschaut, übrigens, Schwierigkeitsgrad hab ich gar nicht den leichtesten eingestellt, bin ja ganz stolz auf mich. Unglaublich, aber wahr. Ein Stück Holz. Schön. Das werden wir brauchen, damit wir den Mechanismus da aktivieren. Na ja, der Hund kaut mir alles vor, der Mann. Der glaubt, ich bin ja... Ah, Scheiße. Okay, das bringt nix, der Zauberhandschuh. Ah, Nerv. You will all meet the same fate. Die, bitch, die. A horrible death. Ja, die sind wirklich einfach, muss man ehrlich sagen. Also, da waren die Schwertkämpfer da, die Nazgul oder was das ist, um Welten schwerer. Alle tot. Alle down. Unmengen an Orbs. So, go, come on. Steck ihn rein, mein Freund. Ah, komm schon, Vater, hilf mir! Wohoho! The men you once were are long gone. That's a good idea. Das war Bullshit grad. Da hilft mir der Zorc gar nix. Komm schon, Mann. Ich druck eh schon an Y, der soll herkommen. Sobek, help me with the crowbar. I'm coming. Und jetzt? Cross over now! Okay. Hier trennen sich unsere Wege, wie's ausschaut. Ah, schod. Tja, und das war's. Haben wir jetzt selber eingesperrt, oder was? Na, könnte man fast Cheaten nennen. Na. You will all meet the same fate. Wie ist das? Ah, die Steuerung, Leute. Falscher Knopf. What about the statue? Na, krieg da irgendwelche Morsezeichen grad vom Handy. Oh mein Gott. Get away from me, you filth! Ah, okay, geht auch. Wenn ich wenigstens sehen tät, wo er ist, ne? Das ist halt das bei den fixen Kameraeinstellungen. Ich bin viel stärker als du. Obwohl er Blut trinkt. Uh, gescheiter Kick. Da müssen wir ein wenig heilen. Get away from me, you filth! Wo ist er denn, der Zodiac? Er wird nicht einmal mit die paar Fledermäus fertig. Schwach. So haben wir's dann, oder? Das nehmen wir, glaub ich, mit wieder, oder? Ja. Natürlich. Gibt's sonst eh nix mehr zum Holen da? Ah, ich seh schon, da leuchtet schon. That bastard abbot has protected himself well. We need two keys to get out of here. Na ja, gehen wir da mal rein. Ah. Ja, Mann, Alter, wie bescheuert ist denn der? So. Geht doch. Welcher Weg ist der richtige? Wir wissen es nicht, aber im Endeffekt, what the hell? Aber wir sehen's eh gleich. Wahrscheinlich, man muss sowieso in beide rein. Kann man nix da, oder? Nein. Nee, na komisch. Uh, ein dunkles, unheimliches Gemäuer. Oh, ei, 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 ei. Not so pretty. Support the next slam, quickly! Ja, wie denn, Mann? I can't hold it! Hurry! Quickly, support the next slam or we will die here! Ja, ja. Scheiße, ich glaub, das überlebt er nicht. Ja, witzig gemacht, muss ich einmal vorschicken. Er hat eh gut Power. Hold on much longer! Get out of here! Und er stirbt, oder was? Ah, nicht einmal. Nicht einmal. There is one of the keys we need. Aha, okay. Bing! Das ist mir ein bissel zu leicht gegangen. Same shit nochmal, na. Okay. Na gut. Achso, das braucht man wieder. Für was so ein Pflock nicht alles gut sein kann. Ich glaub, aufladen brauch ich eh noch nicht, den Brunnen sparen wir da noch im Hintergrund. Na, obwohl. Der ist, glaub ich, eh unendlich, oder? Nun denn. Mal schauen, was jetzt kommt. Eine Falle wahrscheinlich wieder. Uh. Schaut nach Rätsel aus. Ah, ich hasse Rätsel. Bin ich noch schlechter als wie im Kämpfen in dem Spiel. Ah, scheiße, müssen wir wieder den Pflock holen oder was? Ich glaub, ja. Schaut fast so aus. Geht's aa net weiter, ja. Dann holen mer se dann einmal. Tschüss. Was tat er da, wenn der net da war, ha? Passt, Spiel vorbei. Es is mir fast ein wenig zu ruhig da momentan irgendwie. Mal schauen, was sich da jetzt tut. Okay. Aha, und er wird mich dann umschirmen oder so. Wahrscheinlich. Oder ich ihn. Hold on, I'm coming. Ein Brecheisen sollt das sein, der Pflock da. Hurry! I can't hold on for much longer. Ah ja. Baba. Na ja. Das is ja voll einfach. Für was haben se das eingebaut? Hätten se gleich offen lassen können, oder? Das geht ja um gar nix. Na ja. Aa net schlecht, ne? Was haben wir da? Vieh, ich hab schon genug. Achso, da braucht man noch einmal draufdrücken. Ah, jetzt check ich's, ja, okay. Das Scharlachrote Kloster, Ladies and Gentlemen. Und komplett verzaubert, verwünscht, voller Fallen und Barrieren natürlich. Ei, ei, ei. Da rennen mer gleich mal rein. Okay, passiert nix. Da haben mer en Abt, wie's ausschaut, ha? Er schaut ja schon unheimlich aus. Schriftrolle, danke. There is a strange device here. Sonnenuhr, Mann. Kennst du sowas net? Das is ganz was Modernes damals gewesen, das hat er noch net kennt. Das haben se grad erst erfunden zu der Zeit. Sonnenuhr. A strange device here, my friend. I don't know. Oh. It is a magic seal created by the abbot. Aha. Okay, stirbt zumindest einmal net. Das is aa schon mal was wert, ne? Das heißt, wenn ich reinrenne, komm ich immer wieder raus, ja. Da kann ich nix machen, oder? Und epische Chormusik im Hintergrund. Die Schriftrollen helfen aa net. Beziehungsweise kann ich wirklich mal schauen, was da steht. Na, Lösung will ich mir net anschauen. Du hältst keine Belohnung, okay, okay. Na, juckt's im Äuglein. Dieser verfluchte Abt, den Diener, bla bla bla, finde ich einfach nicht heraus. Okay, dann werden wir wahrscheinlich irgendwie das Kreuz da jetzt hernehmen müssen. Super Vieh. Naja, suchen wir einfach mal was, oder? Irgendwas werden wir schon finden. Ein paar Messer und so zumindest. Aha, da haben wir's schon. Muss mich ja wieder so konzentrieren. Na, da schau her, ha? Was haben wir da Schönes? Einen Pflock. Was is denn das da hinten? Oh, oh, Scheiße. Kommen schon wieder Viecher. Ich glaub, es hat gar keinen Sinn, wenn ich da jetzt dra, weil... Ah ja, müssen wir da mal alles killen. Die sind eh einfach. Ah, die Vampire sin net ganz so einfach, aber aa net schwer. Cursed creatures! Okay, cursed creatures, die! Oh ja, okay, die Menge macht's vielleicht. Dann holen mer se aa noch gleich, bevor er mich von hinten da penetriert. Ja, geht schon. Boah, was zerrissen bist du deppert. So, go, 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 go. Komm, Mann, was is mit dem? Brauch ich das mal e ganze Umdrehung, oder was? Ach, Leute, das is bescheiden. Bin grad am Überlegen, ob das richtig is, was ich da gemacht hab. Vorher hab ich, hätt Y drucken sollen und irgendwie, jetzt is's net gegangen. Komm, komm, komm. Ich glaub, ich muss nochmal komplett umdrehen oder so, dass sich da irgendwas aufladet, glaub ich. Zobek, hold the device steady. Hold on, I'm coming. Und jetzt? Go through to the other side, quickly! Da eine, oder was? Na, Scheiße. Hä? Get out of my sight! Ah! Okay, wir sind zumindest einmal woanders. Sehr fein. Nur wo sind wir da? Puh. Wie komm ich da wieder raus? Gar net. The men you once were are long gone. Ha, ich kannt wieder mal ein bissel Kombos aufwerten, hab ich schon voll viel. Also ich glaub, das war die falsche Tür. Ich hab schon alles bummvoll angefüllt. Ich muss das ein wenig mehr brauchen, das Zeug. So, jetzt killen wir das mal da. Und dann in die andere Tür. Komm schon. Da waren wir schon, oder? I need you to hold the device steady. War ich da jetzt grad oder net? As you wish. Ich hab keine Ahnung. Scheiße. Go, go! Cross over now! Na, wohin denn? Ah, ich glaub, da war ich grad, oder? Ha! Haha! I am the Riddler. You'd have done better to have stayed in your holes. Ich weiß net einmal, wie ich's jetzt gemacht hab, aber Rätsel gelöst, ne? Perfekt. So, weiter geht's. Come on, Zobek. Ja, wunderbar. Passt, sehen wir uns in der nächsten Folge, Ladies and Gentlemen. Bis gleich.